biyag mo. Ti mamnayen ti ayak mo ti Apo. Impasnet mo maten ti trabaho. Sak paminsan kana umay ti Domingo. Awanen day direktam ken ayat mo. Kamangibingay ti ayat iti Apo. Binayam nga naglabas iti tiyempo. Ti talentong nga inted na impupot mo. Agsubli ka ni Jesus ay ayatan na ka. Tarika kay nangabiyag mo maisimpa. Sublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi iti Apo. Nalipatan ka din kapsa ididamo. Napalalo unay ti sangsangit mo. Katin ka rin ti sawana iti Apo. Nga agserbi ka ingganat kung palbiag mo. Sublim day di damo nga ayat mo. Rumekta ka nga agserbi